Mina olen Triin Kaasik, HITSA projektijuht ja minu peamine ülesanne täna on siis teile tutvustada neid täienduskoolitusi ja täienduskoolitusprogramme, mis meil HITSAs on arendamisel ja juba välja arendatud. Ehk minu fookus on täna selle uue, mida me teeme ja teile pakume. HITSA pakub täienduskoolitusi koolimeeskondadele. Ja koolimeeskondade hulka me loeme siis õpetajad, haridustehnoloogid, koolijuhid, ka IT-juhid ja kõik teised, kes on siis õppetööga seotud. Ja me pakume koolitusi kolmel tasemel, algtase, kesktase, kõrgtase. Ja meie eesmärk on pakkuda koolitusi tõendus- ja vajaduspõhiselt. Ehk siis neid vajadusi ka eelnevalt kaardistades, analüüsides, tehes tehnoloogia trendide seiret. Endiselt on väga olulisel kohal praktikule õppimine ja õpetamine. See tähendab seda, et meil on väga oluline, et need koolitajad, kes meie koolitusi käivad koolitamas, oleksid valdkonna siis kogemusega ja praktikud. Samuti on eesmärk, et meie koolitused sisuliselt toetaksid ka praktikule õppimist, ehk siis kolleegile õppimist ja õpetamist ja ka jagamist. Ning samuti, et see koolitusel õpitu siis jõuaks ka praktiliselt klassiruumi, ehk siis selle õppijani. Ja et õppija kasutaks siis digitehnoloogialt eesmärgipäraselt ja hariduslikult, mis tegelikult ongi meie peamine strateegiline eesmärk. Nüüd lisaks sellele, et me pakume siis koolitusi kolmel tasemel ja et õppija on peamises fookuses, on saanud oluliseks ka valdkonnapõhisus. Valdkonnapõhisest koolitusprogrammist, mis on praegu hetkel arendamisel, ma hetkel pärast ka täpsemalt räägin. Samuti on, me pakume koolitusi ka veebipõhiselt, võib-olla isegi rohkem, kui me oleme seda eelnevalt teinud. Selleks, et õppimine oleks siis ajast ja kohast sõltumatu ja et õpetaja saaks veebipõhise õppimise kogemuse, et seda siis ka oma õppijaga praktiseerida. Oluline on meile ka teooria ja praktika tasakaal. Samuti on meie fookuses uued meetodid ja tehnoloogiad, mida me siis integreerime oma koolitustesse. Ja eraldi sihtrühmaks on saanud sisekoolitajad. Ja ka sisekoolitajatele mõeldud programmist ma hetke pärast räägin. Nüüd ma tegelikult lähengi juba nende konkreetsete uute siis programmide juurde, mis meil on kas piloteerimise faasis või juba natuke kaugemal või siis alles arendamisel. Ja esimene, mida ma tahaksin siis esile tõsta, on digikiirendi programm. 2018. aastal digikiirendi programm läbis piloteerimise faasi. Ja selle programmiga me toetame neid õppeasutusi, kes tahavad siis tehnoloogiat korrapäraselt ja targalt kasutada. Ja selle kuuekuulise programmi jooksul iga siis programmis osalev asutus saab haridustehnoloogilist nõustamist. Igale asutusele töötatakse välja nende vajadusest ja soovist lähtuv rätsepa koolitus. Ja samuti läbivad õpetajad digipädevuste baastaseme koolituse. Ja avaürituse ja lõpuürituse käigus saavad veel osaleda erinevates töötubades ja samuti programmi jooksul külastatakse siis innovaatilisi koole ja saadakse sealt ideid. Programmis osales 6 koolitust ja aastaks 2020 on eesmärk, et programmi on läbinud 60 kooli. Nüüd järgmisena ma hea meelega tutvustan teile sellist uut, alles täiesti arendamisvaasis olevat koolitusprogrammi, mille nimi on Digivõti. Nüüd see ongi see sama koolitusprogramm, kus on siis fookuses valdkond, aine valdkonna põhine koolitusprogramm. Meil on siis selles programmis 5 koolitust
õppijate digipädevuste toetamine siis lasteaia klassiõpetajatele, matemaatikaõpetajatele, loodusainete õpetajatele, kunsti- ja tehnoloogiaõpetajatele ja keele, kirjanduse ja võõrkeele õpetajatele. Ja tegelikult nagu ka digikiirendi, siis ka see programm põhineb õppijate digipädevuste mudelil. Et veel kord rõhutada selle õppija tähtsust, tuua õppija fookusesse ja aidata siis õpetajat ainetunnis digitehnoloogiat selliselt kasutusele võtta, et see digitehnoloogia jõuaks ka õppijani. Ja antud siis arendatava täienduskoolitusprogrammi sihtrühmaks on meil siis alusharidusõpetajad, üldhariduskoolide aineõpetajad ja ka kutsekoolide üldainete õpetajad. Ja veel üks eripära selle koolitusprogrammi puhul on see, et see on 100% veebipõhine. Sellest ei tasu heituda, et nagu ma ütlesin, veebipõhisus on ka üks meie fookus ja kindlasti siis need koolitusi hakkavad läbi viima väga kogenud ja koolitajad ja abiks on siis haridustehnoloogid. Et HITSA-l on veebipõhiste koolituste läbiviimise kogemus, see on hea ja ka algtasemel õpetaja saab kenasti hakkama. Nüüd eile startis selline siis täienduskoolitusprogramm piloteerimise faasi, nagu seda on Digi ABC minu koolis. Nüüd see ongi see programm, mis on mõeldud sisekoolitajatele. Ehk siis programmi eesmärk on toetada koolide sisekoolitajaid, et nemad omakorda saaks toetust pakkuda oma koolis pädevustes algtasemel õpetajatele. Ja sisekoolitajateks me peame siis neid õpetajaid, haridustehnoloogia või teisi töötajaid, kes on siis kooli juhtkonna poolt sellesse rolli määratud. Ja sellesse programmi sisenemiseks on vaja ka siis kooli juhi kinnitus sellele, et see inimene tõesti siis on sisekoolitaja ja tal on siis õigus ja luba nii-öelda oma siis asutuses need sisekoolitusi läbi viia. Ja Digi ABC programm koosneb võib öelda siis kahest osast, et on moodulid Moodle platvormil ja need moodulid siis tutvustavad erinevaid teemasid. Teemavaldkondadeks on hetkel siis riistvara, tarkvara, metoodika, diginipid ja see kindlasti täieneb. On siis temaatilised materjalid ja iga siis teema on kaetud ka õpetaja raamatuga või sellise stsenaariumiga, et see sama koolitusel osaleja ja see tegelikult see sisekoolitaja saab võtta oma koolis vajamineva teema, võtta selle õpetaja raamatu ja sellisel moel siis samm-sammult vaadata, kuidas antud teemat oma koolis nii-öelda koolituse vormis õpetajatele tutvustada. Ja teine pool sellest programmist me pakume veel ka nendele sisekoolitajatele auditoorseid koolituspäevi, mille raames me tutvustame neid materjale, anname nõu, kuidas koolitada. Sellel perioodil need samad sisekoolitajad viivad juba oma koolis ka kahel teemal, enda poolt valitud teemal, kas siis nendest samadest moodulitest või midagi seal veel omakorda kombineerides, viivad läbi siis kaks koolitust ja siis tulevad veel kokku, et ühes koos siis seda reflekteerida, analüüsida ja tagasi sidestada. Ja meie fookuses on siis ka uued tehnoloogiad ja meetodid. Ja selleks on eraldi siis selline põnev programm, mis on natuke teistsugune programm kui meie tavapärased, võib-olla täienduskoolitusprogrammid, on haridusuuenduse piloteerimise programm. Ja see ongi nüüd programm, mille vältel saab neid uusi tehnoloogiaid ja meetodeid siis proovida, katsetada, piloteerida ja ka levitada. Selle programmi kaks nagu olulist osapoolt on koolid ja on ettevõtjad. Ettevõtjad, kes siis pakuvad omalt poolt neid uusi tehnoloogiaid, seadmeid, vihmaid, mida siis
meie partnerkoolid katsetanud, piloteerivad, teevad see oma kogemusest innovatsioonilood, mis on meie kodulehel kättesaadavad. Ja need parimad praktikad me vormime siis töötubadeks, mis on kõigile ka teile avatud. Ja nüüd esimesed töötuad, mis on juba toimunud ja toimumas, on olnud siis teemadel virtuaalreaalsus, teaduslaborid ja tuleviku klassiruum. Meil on ka mõned programmi välised, sellised üksikud koolitused, mis on olulistel teemadel. Meil on siis piloteerimise faasis jällegi selline koolitus nagu digimõtted. See on jällegi veebipõhine koolitus ja see on peamiselt, ta on pigem siis teoreetiline kui praktiline ja seal loetakse, analüüsitakse erinevaid artikleid, teadustöid ja selle selline põhiline eesmärk on siis hoiakute muutmine. Ja samuti on meil piloteerimise faasis selline algtasemel multimeedia koolitus, kus siis õpetaja saab oskusi, kuidas oma nutiseadmega pildistada, kuidas fotosid töödelda, kuidas videoid üles võtta, kuidas neid töödelda, kuidas teha animatsiooni, seda helindada, et sellised on põhilised teemad. Samuti me pakume koolitusi, mille tasub silma peal hoida ka meie rahvusvaheliste programmide hulgast, näiteks koostöalaseid koolitusi juba tuntud eedvinningu programmist. Aga samuti ma tahaks ära markeerida, et meie portfellist, koolituste portfellist leiab veel ka selliseid tuntuid programme ja nende siis allulevaid koolitusi nagu digialgus ja tuleviku õpetaja. Ma usun, et paljud teie õpetajad on peaasjalt on osalenud. Digialgus on siis pigem nendele õpetajatele, kes teevad digimaailmas esimesi samme ja tuleviku õpetaja siis selline järgmise tasandi koolitusprogramm on siis nii alusüld kui kutseõppeasutuse õpetajatele, koolijuhtidele, haridustehnoloogidele ja teistele tugispetsialistidele. Ja neid koolitusi me pigem siis pakume sisekoolitustena, nii et neid saate te oma kooli siis koha peale tellida. Samuti on meie portfelis ka digiajastu haridusjuht, koolitusprogrammi kuuluvad koolitused. Näen siin ka neid nägusid, kes seal programmis on kindlasti osalenud. Et seal on meil kolm koolitust ja esimese koolituse fookuses on digiajastu õppeprotsess. Teine koolitus kannab pealkirja siis haridusasutuse digitaalistu arendamine ja sinna me eriti huviga ootame just ka IT-juhte. Ja kolmas koolitus on siis pühendatud digipädevuste mudelitele, digipädevuste hindamisele, kaardistamisele. Et see programm on siis spetsiaalselt koolijuhtidele välja töötatud ja koolijuhte me ootame programmi oma meeskonnaga. Ja nagu ma mainisin, ka on väga oodatud just sinna teise koolitusega IT-juhid. Ja loomulikult ei saa ma siit lavalt ära minna ilma märkimata, et meil on ka olemas ProGeDigri programm, millest kõik on kindlasti kuulnud, mille eesmärk on siis toetada just õppijate tehnoloogilist kirjaoskust ja digipädevust, et lisaks siis õpetajatele on sihtrühma orgas ka juhendajad ja õppijad. Ja peamiselt siis selle programmi alt arendatakse õppematerjale, pakutakse ka koolitusi erinevaid, üritusi ja ka seadmete hangete, mis on võib-olla nii mõnegi teie jaoks siin viimaste nädalatel olnud täiesti aktuaalne teema. Ja eraldi nüüd uutest, minnes jälle tagasi uute programmide juurde, ma tahaks esile tõsta programmi EHE, haridusinnovatsiooni edendajate programm, see on kõrgtasemel programm. Ja ühe aasta jooksul selles programmis osaleja viib ellu ja arendab enda poolt valitud ideed, enda poolt valitud õppirada pidi. Need ideid on väga erinevaid olnud ja siis osalejale on
toetuseks ühe aasta jooksul mentor ja samuti siis programmi koolitused, töötoad, külastused ja muud üritused. Ja 2020. aastaks me soovime, et osalejate arv oleks 50. Ja see programm käivitus ka juba 2018. aastal, nii et see on siis ka samuti piloteerimise faasis. Nüüd tahaks kaks projekti või sellist algatust veel välja tuua, mis on siis koolituste välised, et võimalus veel oma digipädevusi niimoodi regulaarselt värskena hoida, on juba ka hästi mitmeid aastaid tegutsevad HITSA veebiseminarid, mis on siis iga kuu regulaarselt erinevatel teemadel, õppematerjalide loomine, isikuandmete kaitse näiteks, õppekeskkonnad ja nii edasi. Veebiseminariga saab siis veebiplatvormi kaudu ühineda, saab reaalajas ühineda, küsida küsimusi, kommenteerida, aga saab ka järel vaadata, et kõik meie veebiseminarid on kättesaadavad siis HITSA YouTube kanali kaudu. Ja lisaks siis veebiseminaridele tahaks ära tuua, ära märkida sellise algatusena kui digiterad. Digiterad on sellised väga konkreetse teema fookusega lühikesed, mikroõppel põhinevad siis õpiobjektid. Nendega saab ühineda Facebooki grupis, mille nimi ongi digiterad. Ja sihtrühmaks on õpetajad, aga ka laiem seltskond nii lapsevanemad kui õppijad. Ja iga nädal me paneme siis üles tera või paar uuel teemal ja teemaks võib olla mingi väga konkreetne asi, näiteks mõne lühikäskluse kasutamine või kuidas ära tunda vale uudist või kuidas kasutada mõnda äppi ja nii edasi. Et kutsun teid üles digiteradega ühinema ja tegelikult me hea meelega ootame ka ideid, et millest digiterasid teha. Ja kõikide nende programmide kohta te saate infot meie kodulehelt. Registreerida saate aadressil koolitus.edu.ee ja kontakti, küsimusi, päringuid, soove, ettepanekuid saate saata siis aadressil koolitus@hitsa.ee.